Sing stres, pasti buduh-buduh. Gendingnya kéné, gendingnya. Kéné, kéné. Tapi jelas udah di buduh nih. Jangan udah adu hitung menang tuh. Dia beli orang cai. Oh ya, sabar dah ya, makanya disabar ya. Lén titiang, lén titiang, mangkin lén titiang. Lén Déwa mati bébés macan. Lén titiang. Bébés macan mati. Yo, ya, sing bagus. Enak turun itu, aku mundur. Makan semalu. Makan ini, aman. Kena sate bungkung, potongan sama plastik, sing sama plastik. Manut di program pemerintah, pembedikin sama plastik. Makanya raga jadi sebagai pembeli harus bijaksana. Yén maan mau belanja misi plastik besi gini, tentu langsung plastik. Minimal gampelan malu. Delapan di kantongé. Bén mani, bén beli nasi, beli kalbaso, bén apa plastik. Artinya plastik itu terus manggung. Oke, jadi Pak Bupati mau ngaé program TPS 3R, pengolahan sampah. Makan dulu. Makan dulu, makan besar. Jangan beli payu sih. Wah, ini. Oh, sebab itu. Ini aman. Ini lucu, Mak. Anak tidak kan aduh, rindu. Kamu. Aduh, kok dia ni kan menang itu. Lo, ini nyamuk bungut sini. Asik saja. Ki, baru. Hah? Baru siki bener lu, Mak. Nih ya, Mak, nih ya, Mak. Hah? Ini orang juga banyak ya? Aduh, oleh tongos yang bisa. Itu nak oyong nak. Tuh, iya, beli aduh, di tiang jalan, Mang Yo, iya. Nih ya, Mak. Oh, nih ya, Mak. Oh, aduh, tongos yang bisa. Iya, iya, iya. Oh, cang boleh luka ada cang baik. Ayang sing ada nak nawang cang baik. Ya, iya. Siki mana boleh rumah tuh? Ama ya, ama. Dados tuh. Ama. Dados. Wong kaen Dua Agung ini nongol sing wayah makan. Niki wau Dua Agung becik. Aku kenten udah kerja mana ini? Nah, ya, ya, ya. Nah, pantai nyalip mana tuh? Ngiring sareng. Sareng dan engké, nak dan cari dan niko. Nah, susah. Manten iwang di anu. Wau boleh rumah saya main santri rumah siki manten. Nah. Anak kan tunas tumun. Kali pun wau rumah tuh mau juga dewa. Lah, modal les waktu akhirnya. 40 waktu akhirnya. Dia main candi buruan itu. Ya, main dulu. Eh, boleh, Ci. Boleh, anggota DPR, Ci, boleh. Eh, Bu, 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 Bu. Balik, udah aja lagi. Uyung pungut, deh. Eh, Bu, dong. Jangan kali, Bu, oh, dong. Weh, ngawak-ngawak, ini kan juga, loh. Ya. apa? Bu Ratnadi tunang cang to. Bu Ratnadi tunang. Terlalu tinggi, terlalu tinggi hayalan duwé. Oh, lengah-lengah, jadi BR. Ah, sudah. Bu, ampura, Bu, tiang nunas, Bu, Bu. Nggih, nggih. Nggih. Tiang wénten malih mungguh juga dengan kayun terus aja. Aé ngaji sini. Gelah anak tanyang sing kejang. Jadi yang nasi. Bu Ratnadi, Om, ya. Jak Pak Suabo mriki mara. Mriki, Bu. Titiang, ingat, titiang itu. Kalau sewa-sewa, kan mau iya, no? Kan mau karakan. Nah. Mbak Kunci, Bu Kunci ngomong. Eke kalau kelut, pulang sama si nama, nih. Kuman, kurang cilik mana aji kuman gede. Wah. Itu gede apa boleh dah makan? Langsung berapa? Gede tuh mudah. Eh, udah. Ayo, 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 ayo. Eh, yang tidak menjawab ya. Capluk, capluk bungut cinu. Gelap lah kalau ini. Oh, gelap lagi ke sisi, Bi. Wah, misi penomplok. Napi kayun Palungguh Cokor Déwa sané mangkin, ampun puniki naé, ampun duur, nu ngambul-ambul. Saja sing kéto to jadua, terus mula-mula gelah kéné. Jangan mula-mula Palungguh Cokor Déwa. Mula-mula, mula-mula. Ora, ora iki gelah ngutang dini, ngutang ditu, ora iki gelah terus sing kéto kéné. Menjadi ya Palungguh Cokor Déwa ngutang to. Jadi itu ngutang ampun bayah, jangan tiba mau lunas mangkin. Clear. Ini ada clear. Tidak boleh ngutang. Heeh. Dong mangga. Yo angga sing ngutang. Tungguh, tungguh ada raja mangga mangga. Sing raja nih. Apa nih? Sengke. Oh. Ayo betul sengke. Ciu kunci. Rezeki bayu. Lah medal, patut di sing ngibur nah ada dua tuh ketuang lah nah. Oh, ngibur. Oh, yang itu medal atau libur? Pas senang itu. Ya. Kita dua mbeling. Silo. Pak, bening 300 lah. Kan ya? Judul-judul lagi kan. Siap. Satuané pragat kerohanian. Pergaulané ané kedéwa-déwa. Dedarané Mi misi maro, aduh misi sipa. Kucing lah lek-lek, kucing lah lek-lek, gending sih gitu. Ini gending. Dedarané spaghetti lan hamburger. Wadah sih banget. Dedarané umi tekén don-donan. Ané paling keren. Apa? Hobiné kerauhan. Yang pakai nanging kotané lebihan. Sebeng cara betahe ke swargan. Koleksi foto betara lan rerajaan. Modal omah paman pengakuan. Melanda kebatinan balik akap lela. Akap lela. Melanda kebatinan balik. Aguli. Aguli kan bedik tuh. Balik aguli kan bedik tuh. Balik agak belerang. Yang gua agak belerang kan kita bisa ngepucut aku aku. Tuh gua agak belerang itu. Liusan beli itu. Si cowok itu mau sini nah. Cak sing terima nih. Cak itu tuh bocah itu raja. Boleh aguli kalian sing stres pasti buduh-buduhan. Nah, gending. Gendingnya kita gendingnya. Gini nih, tapi jelas udah ini buduh nih. Jangan udah ngadu, ngadu itu menang tuh. Nah, nah, gini, gini. Aduh, boleh ngalih tongos. Itu benar itu, ya kan main madu dengan. Nah, lah ini ngoyong. Balik agulikan. isin wantil ini. Ada wantil ini mau bidang si kawang ini. Mesti nggak mulai iri mana? Dan aduh, sing buda tuh. Nyom. Ah. Nyom, nguji nyom awak, ci otok. Sing wakung kedan ci nyom. Mana dia, Bu? 5.30. Artinya? Setengah nyom. Beli akulikan yén sing stres. Ning laé tuh butuh. Aduh. Sing laé kurang gitu. Beli akulikan yén sing stres, pasti buduk-budukan. Kan aman sing ngoyong kan nanti sing musim lain. Aman sing ada nang sing udah hijau tuh, Mas. Nang dulu kok. Yén sing stres pasti sing dadi orang. Iya. Apa? Oh. Nah, bener. Au kan nah. Gedé, Kai. Sirah uyang-uyangan sing nyidang mayah bulanan, orang ngediang kesisipan di kawitan. Warung sepi pelanggan, OTT madik-madikan, orang ngekoni duit misi tetap. Ulian telah ngancik. Jani basang tunangan tiangé buncit. Orang ngetiang kesisipan di bungalo. Bungalo isi belangkiran ya? Tapi bisa kesisipan lagi. Jeneng cita kéto aé kok. Dah, untuk ke bisa mengening, tuh kita tawang tiang tuh, nah, lagi liu-liu. Nah, ada gending kéto to, Po. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru, baru kenalan, kenal di jalan Sumawang. Ya, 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 bagus. Ya. Ah, benangnya udah luas, ya. Tadi kena gitu. Sudah nasi kok. Ada saya rapil. Ke Banten musik ini. Rapil. Gimana itu? Kemudian ke Sumawang. Jenderal Sudirman. Oh, Jenderal Sudirman? Ada ke Sumawang. Pasti ada orang penyanyi di Sumawang, ya. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru, baru kenalan, kenal di jalan, kenal Sudirman. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap, mati onyangan. Bok. Nah, kemudian kemul apa yang gedenya? Tapi mati onyangan. Adi mati konyang nih. Iya. Melautnya meluap tuh. Coba Pantai Sabo yang meluap, nih, ya, nonyo blur. Aja onyang mati. Nak laut. Laut meluap, cinta pun anyut. Pasti kadén ci tsunami ya. Tsunami itu nak jalan, tahu ci. Tsunami dan tsunami, nggak apa-apa. Dua macam. Hah? Dua macam. Tsunami, yo. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap, cinta pun hanyut. Jatuh. Jatuh. Cinta pun hanyut, betul. Hanyut. Hah? Kamu nanya? Anda nanya? Ini kan. Kau gadis baju. Semua jadi padamu. Diam-diam di hatiku jatuh cinta kepada dirimu. Adi misi gaplek, Di. Artiné musik punya mereka. Punya ngoyo musik gaplek. Sing gaplek sing mereka. Sing yang ngoyo. Siang dan malam engkau kurindukan. Coba sanksi. Boleh jadi yang menggambar, bekali buat anak berbohong. Eh, Naman. Betul. Dia ngajak di kerana duduk gelas yang karuan. Tapi begini. Né Paman Agung, anggon plastik sandi tu kayang jani sing dan ngenah. Titiang ibi transfer jinah ke DPR gitu. Ada ciongnya, kecil di patih, dangkit itu mulas. Yang sing gitu, ayo. Ayo, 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 ayo. Ayo, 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 ayo. Udah, cik, buat baju. Udah, buat baju. Enggak. Buat baju, jangan ada cicing, karena cicing nasi ini. Wéh, ya. Tangkil lalu Paman Agung. Ya. Nah, jani ngorang mai Paman Agung. Nyanyang boy, orang tua. Yé. Bangsa kadung kumang. Cekak, lelah sih dia mereka. Halo, Yan, sing galo. Sing galo, Di. Yang bertaruh di Dino, Yan. Aduh, iya. Baju sing galo. Baju sing galo. Sing coba tara nyalahan cai lengeh dan itu. Bolong ya, alih. Sok ngeri. Wéh, jangan ngeri. Jani koné dadi Gusti Patih kalau. Oh. Nak takut, nak dadi Gusti Patih, nak raksa-raksa, nak. Dengan tebo kali lulu kaca. Oh. Karena tebo pakai ini tadi lulu kaca jauh, panas sih. Oh. Nak ngudiang ci nanjung kancut. Mesti ngudiang nanjung kancut. Pan kebasak pakai nanjung kancut, cai milu nanjung kancut. Nggih, cang milu. Sing gaén ci beticin. Yang lah masih kancut kan tanjung. Sayangnya sing bakat. Gusti ini ada nanjung kancut. Yang sing ada nanjung kancut. Wadah. Yén mula ambek pepatih pang kéto bener nanjung kancut malu. Pangelah bertaka, pangelah bener wibawa. Harus nanjung kancut. Nah. Kancut téh, nanjung kancut téh. Nak bu kena nanjung kancut sing kena. Jelema cungkeng ngawak bedug sambuk cai. Bedug sambuk. Bunga ngawak bunga dah gitu. Dia beli orang cai. Oh ya. Sabar dah ya, Bang Ali di sabar ya. Sabar. Besok masih gitu di balon. Macam-macam dari partai mana. Wakil lagi sabar cai. Konen rasa wakil sabar cai, cai suka tidur nang pengoyong. Wih, sombong ya. Lu sombong aja jebok nah. Ini jebok man penting ya. Iya. Hah. Tuh bisi